labang ke samar sar the tum ha ke nep tang det pen sa ke pajun yo ala non la dak bang ke nilitum hams risumar okor jang kame klem dem lo mande kiru ke thai atum ana bang ke la dak si do et bo ana bang ke la dak la ja labang e kontiri la ja arlo lo non bang ke arleng mang weng kol bang lo mo ana bang ke arleng mang po nonom so penote lapu bang ke hor hakadai lo labang ke tirikam hempi labang ke nihu hamren lo ladak bang ke lapu bang ke tirikam hem phul tum an lo lapen ke halapu bang ke kurusar tum ke do thai lo labang ke long hong lo ograp lo labang ke labang ke kurusar hamren lo pen ke bang ke abe hamren nona bang ke mang bela nona bang ke dap lo pen kurusar to man da chisik chedang bom lo non kartli dia pha la pen bang non bang ke la pu bang dowam na thulo sar la pen ke sar bu ik la pen ke ampar tok la pen ke harata la pen ke birni anam ke thia i la pen ke opong pi ngala bang ke dowam lang la la pen ke non bang ke bang chat lo la pen ke la bang ke selfie point mate mor ka chene badem lo alo sining richo anam kardom behem chujun rong aje lalo apen ke la pu ke bang towar bang la ke mate hem partly hem materi kam hem kilur towar lo ja na pu silut po ke non nilitum hem mangala puson hela jo nili chasma ethona ko bangala pulo nitum ara kam kidul mate nitum ri somara tum same lang thelang pong che chodun hochi nili phan mangke son jek kititang son meng tok long lok lo lok lo orang macam elo kurusar tu mbak. Dawam sadi lonon bang ha. Pengepu horak kapuria tum ans teme nang lap lap lo. Don mali tu bang nitum wam sadi masih kopai mesa no nitum youtuber nanti tu orang lo ya SK Konsala orang li Vietnam vlogs orang li ini bisa me Anong ka blog ka alang li MC video jujun lo tapi nili nangel li pen dat project kali ratom themang la pen ning sam tulo kelang ning sam pi kali ratom bang doan tami amen to kada la pen mane am family apu to hai hoy kan do la pen ning sam pi la li ratom la punanang thanan tum Nona bang ke sarmar tum observe kasiri log lo ya